bersama Saiful Amri dan Robiansa dan Denny Anwar. Ini rencana mau ngambil madu, guys. Waduh, semuanya ya. Madunya luar biasa, guys. Sangat banyak, guys. Nah, ini dia, guys, madunya. Alhamdulillah lumayan. Oke, guys, banyak sekali. Anaknya mau diambil nggak? Nggak usah ya? Hah? Gak usah, madunya yang penting dulu. Awas, guys, jatuh. Jatuh. Apaan? Oke. Oke. Ya, sabar. Sorry. Sorry, guys. Agak banyak sedikit operatornya, guys. Gue sedikit operatornya. Ini dia, guys, madunya, guys. Oke. Kita putar sini ya. Kena nggak? Belakang. Ah, nggak kena, Dor. Kurang ke bawah. Kita jek. Turun dia. Terus lagi. Kita kurang sana nih, kita kurang sana. Terus. Oh iya, awas. Terus. Ini, guys, madunya, guys. Oke. Gas. Sana atas. Oh iya. Oh, matikan lu. Matikan lu alatnya, matikan. Gini aja lah. Kau pegangin lah. Oke, untuk Belum swing belah sini belum ini. Hah? Ini masih banyak tahunnya di sini. Kenapa? Hilang tawannya? Iyalah, hilangkan dulu sedikit. Biar nampak itu madunya, guys. Itu modelnya, guys. Nah, Udah bolong kok. aduh. Yang sana, guys, madunya, guys. Ketua, guys. Sini nggak ada, guys. Aduh. Oke, guys. Ketua. Oke. Cuma sana sedikit aja kok. Mana dia, mana? Luki yang sana itu, guys. Oh, itu banyak tuh, guys. Cuma sedikit. Lumayan. Oke. Yang banyak. Ayo tumpah itu kan, tengok. Aduh. Mana? Itu. Itu kena knalpot, makanya cepet. Ayo. Nah, Rob. Apa katanya? Halo, guys. Alhamdulillah, guys. Ini madunya, guys. Oke, guys. Saya kena antep, guys. Gagal, tapi berhasil. Guys, ini madunya, guys. Boleh enak-enaknya, guys. Apa nggak yang besarnya luar binasa itu dah? Asal, tangan Rob. Ini, guys, madunya. Wah, sedap. Kita minum dulu, guys, ya. Beda dari yang lain. Ini dia, guys. Minum lagi. Aku suruh nerobosnya ke lantai ya. Tak tuh.